Babuşka, babuşka. Köps. O babuşka değil ki, sana kızar şimdi. Zinçina. O büyük anne demektir, babuşka. O zaman ne demem lazım? Jinçina. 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 Hayır, jenşina. Nasıl Hayır, deniyor? genelde 40, 50, 60 yaşındaki bayanlara demen lazım jenşina. O zaman ne diyeceğim şimdi? Девушка. Девушка? Evet. Девушка. Девушка. Tamam, şimdi baktı sana. Bu ne demek biliyor musun? Девушка genç kız demektir. 16-40 yaşındaki kızlara böyle seslenir. O zaman üzgünüm